Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stołki. Gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiłuj się, waćpan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł, wolność Tomku w swoim domku. Cóż byle mówić, Paweł ani pisnął. Wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Sztuk puk zamknięto, spogląda przez dziurę. I widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Gaweł z wędką siedzi na komodzie. Co waćpan robisz? Ryby sobie łowię. Ależ mo spanie, mnie kapie na głowę, po głowie. A Paweł na to, wolność Tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie, jak ty komu, tak on tobie.